PIL number 15/22, chuning si ke-file. Lapen a-case file bom ahut, election abang edo thukoklo latum, election dodiak pusi ilitum case ke-file. Case ke-file ike, itum Karbi Anglong Autonomous Council ba NC Hills seta Autonomous Council anke lake Sixth Schedule ateng pensi angdengso, angdengpi hini, angdengso throksi ateng pensi election dover nangji. Lapen a-law selamle tik, a-law selam nangji, seta a-law selamle tik ke laso ateng pensi election dover nangji pu haladak ketok do. Daksi ketok dolo ya. Na nelitum ke kaita la kitap ke-ot akam henlo lasi. Athema monit itum chini nangji kapachobei kali, ladaksi ketok do. Amat council atum chomatha thu, laso kitap la panchayat aron pen election selam rong. Panchayat abang ke lake rong meeting kedo aphan lake. Ilitum labang ke det a-meeting kedo abang aphan. Labang ke rong a-meeting kedo aphan. Labang ke det a-meeting kedo aphan. Jere kap keprek ke. Det pen rong keprekpik lang. Det ingtui mudak rei rei. Rong ke lake ingdeipik la alam lang lake. La apotsi rong amei kedo aron pen ke det amei kedo aron ke a-election ke pedo un-e lake. La apotsi nelitum case file lo. Lapen election pedo bor-idetlo. Lapen election ta halatum BJP atum chepehai bor-idetlo. La apotsi non aphi labangso a-case abang arnisi krepho arni, pini ke ingkoi ra, pini ke krenerkep, pini ke kresirkep lo. Arnisi krepho arni High Court along case ako thurthulo, lapen labang ingkoi ra throk a-MAC, CEM, EM atum anta non ke court along arjap nangpo. Latum aphan. Arjap nang, arjap-ik nangpo alanglitum. Jongsi komane arjapdunde pante advocate chetoidun nangpo alanglitum. Lahelo non a-case abang ke. Lake jutjelang a-case abang ke dobomlo. Ajahak atum pulo itum re-election doji pe pachobei, pachobei belo lake. Case kedo ke menmen le o justice aphan hedi. O ko lo, enlo kha pule ke mi akam kali lake. Ma aruan ateng si klem titi lasi derchotlo. Lasi a-case abang ke dobomlo. Lahelo eson kapachini kangtung. Lapen eson kapachini kangtung abang ke ajahak atum pulo non election nanglelelo. Anke a-party kachepangtang atum ajahak atum dolelo. Chepangtanglo lapen ajahak atum ke pulo. Itum APHLC atum kaphere. Halatum a-party along ilitum APHLC amonit atum dundet na pu kaphere. Lake kaphere nangji ke thangta avelo lake. Kopi apotsi kedundedetpo, APHLC atum kopi apotlo kedunpo, kopi apotsi kedundedetpo, kedundedetji atheke, akaprek National Party atum anke la Sixth Schedule ke ke-ot tahai helo halatum abang ke. Karbi Anglong arat atum aphan cherai nangji pu alam ta ningje hai helo halatum abang ke. APHLC atum abang ke nelitum ke lalok si ningje thulo. Karbi Anglong, Karbi lapen Anglong arat atum aphan cherai nangji. Lapen la kacheraiji aphansi nelitum election ta chedanji. Athema election hai un-e te, election along jongsi rat atum papehaihe te, Karbi arat lapen Anglong arat atum aphan ta rai un-e. Non ilitum theklonglo, BJP along lapen akaprek National Party along meeting dolote haladak kadokave ta do-etji. Kedo-et abang ke Karbi atum abang ke ongthu the-oji hadak abang ke. Anglong arat abang ongthu the-oji. Hadak kelong ke-ongnei ke Bongali, Bihari, Miya latum ongnei hadak abang ke. Athema halatum abang ke Bongali, Bihari, Miya atum aphansi keraiji aphan loksi klem halatum abang ke. APHLC atum abang ke halatum abang ke rai nangnelo pu. Anglong arat atum aphansi kecherai nangji. Athema ladak kipu, angdengpi ingkoi along kipu lahelo, nangtum le cherai non pusi ladak tribal area pusi kepulo. Alamthe abangke tribal area, tribal adet lo lake. Akaprek aphan kalilo pulo jo. Hala Bongali Bihari akaprek mi ado abang kerai je pi apotsi kerai nangnedetji ma itum ke. Ilitum pi apotlo kerai nangnedetji. Kerai nangnedetji atheke halatum amethang adet do-etlo. Bengal dolo, Bihar dolo, Bangladesh dolo, UP dolo, bang adet thepikpik. Haladak plang ta plangpikpiklo. Halatum ke bang aeroplane si kapangjar atumlo, aeroplane si kekim atumlo, kapangjar chot kali, kekim ta kekim thulang aeroplane ta, lapu-an atumlo. Lasi ilitum Karbi atum ke halatum aphan keraidun nangji akam avelo. Aron amatsi tokdaklo. Nangtum le inglong arat le cherai non pusi ladak ketoklo. La apotsi ilitum inglong arat si kecheraiji apot, inglong arat aphan si keraiji apot, lasi APHLC pen ke kekakji ke avelo. Jongsi komatne kak ingtung pute lake aphrang pen ta APHLC le nangdun peme kali latum abang ke. Kopine chodun longji mene pu nangkedun chot atum abang, lason abang. Nelitum abang ke chodun long kali. Klem longji mene pu abang nelitum kipu. Klem longji mene pu abang nelitum abang ke lasi ke kabor-i. Lapen non ilitum election kedam ta neli aphrang ning dothulo non matha damrei. 1966 aningkan. 1966 aningkan. Nelitum a CEM, Karbi Anglong a CEM alongsi neli dun rapet agari alongsi kedun, lapen telephone pen chingkilo, Nagaon Circuit House along pen an choche ako. Haladak pen akomatne telephone nanglolo, lapen alangli chingkilo. CEM abang kethak ko helo, dei, non a CEM kali dei. 1966 aningkan. Neli ke student na halabangso ahut. CEM pilo kethan. Election kethurdunji tangho, arleng kethe kemandunji tangho, pura thannon, dei, kipu. Arleng kethe kemandunji pura thannon. Non ladak abang ke kiputhu abang ke, ladak election ke kopilo pu adim abang kiputhu abang ke, lake arleng kethe kemandunji pu abang kali. Kam keklemji, rat atum asakor keman longji aphan pu abangsi election kedo. Lahelo election aron lo laho. Akitap lo. Laws relating to election pulo. Ladak kipu ke lapu helo, election pulote lake akemene aphan ingvai ra, itum alar kam kapeklemji aphan, itum asakor kapemanji aphan pulo. Dak ke kipu ke. Itum asakor, non neli election thurdunpo, MP election, neli arleng kethe kemanji aphan kali. Nanglitum asakor keman longji aphansi kedunji. Election kechedamdunji neli ke. Lapen nanglitum ta, neliphan nanglitum asakor kapinchongji aphansi neliphan election papehai nangji. Aron alam lo. Lake. Chethan aning sita lake aron alam lo. Lapen election kethurvek nangpo. Jongsi rat akam klemji pulote ilitum adet ke democratic adet apot election thurvek nangji. Lasi election kehai atumsi kam klem longji. Election kehai atumsi sakor man longji. Rat asakor. A-law te je pulo government servant pulo. Rat asakor keman longji ke election haihetik ke rat asakor man longle. Non nanglitum, nelitum aphan nangchinivek nangsi lo. Jongsi komatne nangpang-enlok si kevang. Gari ador keso keso pensi nangkevang. Agari along kopine ketar pensi kevang. Lapen adum ta katebok sungkrung pulote labang ke election kehai pen arleng kethe kechemanji aphan loksi election kedun chot abang lo labang. Non nelitum abang ke lake election kedun ke lake nanglitum asakor mo pen ta pubom la asakor kemanji aphan. Kopi apotsi asakor kemanji, dei. Nanglitum MAC election thurpo. MAC election kopi apotsi kedun nangkok? Ladak pulo, Rat muluk, muluk ajakong pensi rat chari nangji. Rat chari nangji muluk ajakong. Ladak ketok, dahelo political science pulo. Akitap along dahelo. Muluk ajakong pensi rat chari nangji. Muluk ajakong kelongji lote, kopulo ante. Lasi sorkar atum pithiklo lapu kalilo. Election ra dora itum alar le chingvai nang pu pithikdetlo. Lasi election kapedo itum alar kangvaiji aphan. Itum alar kangvai ra council along kam keklemdun longji aphan. Itum alar kangvai ra MLA atum ha assembly along kam keklemdun longji aphan ha Dispur. Lapen itum alar ingvai ra ha Delhi Parliament along kam keklemdun longji aphan si itum kangvai. Kangvai athe ke lahelo. Hadak kapangnidun chotji pu kali. Lam parlin parlo kapaningjedunji pu aphan ta kali. Lam ningjedunpik nangji aron ateng pensi ningjedun nangji. Pirthe ke aron pen daksi keklem kaita. Lasi aron ason tinta aron doretlo. Lake ration card aron lo, ration card keron aron lo. Lapen ration card jongsi sang jongsi pi pene medet te kenepji aron abang lo lake. Non ke ilitum BJP atum pu bodi. Nangtum meeting nangdunde te ration card nangthanji. Hemso nangpipedetji pu bodi pu. Dak ke meeting nangdunde te nang ration card thanji pu dak ketok te. Dak ketok pilo. Dak ketok pilo. Nang jongsi aron ateng pen sang aron pen meme te la dak keron ron atum aphan ke nepchekji, pu dak ke police pen nepchekji. Ako neli ke pen neptanglo DC do ahut. Dak ke neli thalang neli lo. Neli ke la petrol pump ta hini kethom bak ingkir chek, ingkir chek titi kebi abang lo. Ha Guwahati. Guwahati DC do ahut. Dei. Lasi, ladaksi la petrol pump kangkim ke aphan ladaksi aron do. Lahelo, keklemji an aron na keklemji. Non hemso nangpiji pu bodi. Non BJP atum vangve ko pen hemso do. Neli project director keplang hon ningkan 30 aphrang.